Mesdames, messieurs, très ravi de vous retrouver à ce micro. Bienvenue au journal. Voici les titres. La ville de Tsévié va bientôt disposer d'un bureau de citoyens pour favoriser le contrôle citoyen de l'action publique. Les précisions dans ce journal. La fête de district de l'église évangélique presbytérienne du Togo s'est poursuivie ce week-end avec un match de football et une grande messe qui a regroupé les fidèles et sympathisants de l'EPT. Nous sommes en fin d'année, période où les voleurs opèrent le plus. Nous allons écouter une dame au quartier Adiagbo qui a failli être cambriolée ce week-end. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bienvenue. Voici le développement des titres du journal. La ville de Tsévié se prépare pour formaliser son bureau du citoyen. Il s'inscrit dans le cadre du processus de contrôle de l'action publique dans la commune de Tsévié. Les précisions avec Akiti Dotier, secrétaire général de la mairie de Tsévié. La population, le citoyen, doit pouvoir comprendre, doit être associé, doit participer à la gestion, à la gouvernance locale. L'un des mécanismes, c'est le contrôle de l'action publique de la commune. Et pour concrétiser cela, le concept de bureau du citoyen est né. En fait, c'est une initiative que la ville de Sokodé, la ville de Kpalimé sont en train d'expérimenter. En fait, il s'agit d'un cadre donné où la population, les citoyens peuvent aller exprimer leur satisfaction des actions que mène la commune ou bien faire des observations par rapport à la gouvernance locale et demander que tel aspect soit considéré. Ainsi, l'aspect matériel du bureau du citoyen, c'est que un local sera dédié. Il y aura celui qui va diriger ce bureau, ce concept. Il sera appelé un coordonnateur et des volontaires vont l'assister pour ce travail. Des jours de travail vont être définis pour recueillir les avis de la population sur les actions de développement en cours à Tsévié. La population ira à des jours convenus pour exprimer de vive voix ce que la population ressent, ce que le citoyen ressent par rapport aux actions que mène la collectivité. Et le coordonnateur écoute attentivement, prend note des déclarations ou des suggestions ou des plaintes si tel est le cas. Et sous forme de rapport, le coordonnateur ira voir donc l'exécutif, il le transmet. Et si l'exécutif a des solutions immédiates par rapport aux préoccupations des citoyens, ou et s'il doit verser ses préoccupations au conseil municipal, à la délégation spéciale pour une délibération, donc il y aura un retour des préoccupations exprimées par le citoyen au concept que nous appelons bureau du citoyen. Le concept va concrétiser la participation citoyenne au développement durable de la ville. Le concept s'exécute dans le cadre de la coopération technique allemande au Togo. À Tsévié, le processus de recrutement du coordonnateur du bureau du citoyen est lancé. Ce dernier va jouer plusieurs rôles. Un agent volontaire parce qu'il doit aimer. C'est pourquoi ses rôles et attributions sont déclinés et le profil aussi recherché décliné. En ce qui concerne ces attributions, il s'agit donc d'assurer l'accessibilité, la lisibilité des politiques et programmes pour le grand public. Voilà. Il va expliquer ce que fait la commune. Il va concilier des positions où le citoyen est mécontent et doit pouvoir essayer de jouer un rôle de conciliateur. En fait, celui-là doit être quelqu'un qui est de grande écoute et être patient, ne pas prendre parti. Il va essayer de jouer l'équilibre pour que sa mission doit être faite. Donc c'est pourquoi l'avis de recrutement précise les rôles et le profil recherché du coordonnateur. Et c'est lancé depuis le début du mois et prendra fin le 12. Nous remercions Akiti Dotier, secrétaire général de la mairie de Tsévié, pour ses précisions. Et pour plus d'explications, prenez attache avec le secrétariat de la mairie de Tsévié. La voix du Zion. Je m'engage à me lever et fructifier mes talents. C'est autour de ce thème que l'église évangélique presbytérienne du Togo de Tsévié à Pégamé a célébré cette année sa fête du district. Selon le plan d'activité de cette église, chaque année, chaque paroisse se regroupe au sein d'un district pour célébrer la fête d'évangélisation appelée aujourd'hui fête de district. Des dons aux détenus de campagne d'évangélisation, un match a été joué samedi entre les fidèles du district. Tipotou Kossi Amei, premier rapporteur du comité d'organisation de la fête du district de l'EPT, Tevia Pegame. L'objectif qui est visé, c'est de créer un cadre de convivialité entre les jeunes de notre district. Aujourd'hui, nous devons tout faire pour éviter la violence et à travers ce tournoi, nous appelons tous les jeunes de notre église à être des jeunes engagés pour le développement. Le sport joue beaucoup dans la santé de l'être humain. Donc à travers ce tournoi aussi, nous permettons à tous ces jeunes de faire le sport pour être en bonne santé. Donc ça s'est très bien passé. Il y a quatre équipes: Tsévié Apegame A, Tsévié Apegame 2, Gblenvié A et Gblenvié B. Donc en demi-finale, Tsévié Apegame a gagné par 1 but à 0 Tsévié Apegame B. Et dans l'autre demi-finale, Gblenvié A a gagné Gblenvié B par 2 buts à 0. Pour la troisième place, Gblenvié B a gagné Tsévié Apegame B au tir au but 1 but à 0. Pour la finale, c'est Tsévié Apegame A qui remporte la coupe, le trophée, avec un score de 2 buts à 0 sur Gblenvié. Tipotou Kossi Amei, premier rapporteur du comité d'organisation de la fête du district de l'EPT Tsévié Apegame. Une grande messe célébrée dimanche sur la paroisse de l'EPT Tsévié Apegame a clôturé cette édition. Pasteur élevé Kofi de l'église évangélique presbytérienne du Togo, responsable du district de Tsévié Apegame. Les textes du jour se sont basés sur Psaume 85, 1, 2 et 8 à 13. Le premier texte est tiré du livre du prophète Ésaïe, 40e chapitre, du 1er au 11e verset. Le second, l'épître de Paul, deuxième épître de Pierre, troisième chapitre, les 11 premiers versets. Et le troisième est tiré de l'évangile selon Marc, premier chapitre, du 1er au 8e verset. Nous remercions vivement la radio Horizon qui est à nos côtés pour porter haut notre reconnaissance de Dieu à tout le monde entier. Nous prions que cette radio règne et soit fortifiée par la main du Seigneur et notre contribution de chaque jour pour que tous ceux qui travaillent là-bas se réjouissent et ensemble travailler selon le plan de Dieu. Nous remercions Dieu pour cette journée aussi et nous souhaitons que nous allons vivre main dans la main avec tout le monde, chrétien, musulmans et les non convertis. Nous voulons vivre dans cette paix qu'à travers nous, que la paix règne dans notre pays. Pasteur élevé Kofi de l'église évangélique presbytérienne du Togo, responsable du district de Tsévié Apegame. La Voix du Zion. C'est ce mardi 12 décembre 2017 que la mairie de Tsévié ouvre sa session budgétaire de l'année 2018. Elle va réfléchir durant au moins une dizaine de jours aux actions de développement à réaliser l'année prochaine à Tsévié. Les précisions avec le secrétaire général de la mairie, Akiti Dotier. La session budgétaire est très importante dans la vie d'une institution. C'est ainsi que la loi 2007-011 du 13 mars 2007 dit que la commune, la collectivité doit organiser une session budgétaire. Donc, c'est une obligation légale et ça est devenu une tradition où à la fin de l'année, les conseillers se réunissent pour étudier le projet de budget préparé par l'exécutif, le maire. Et on ouvre la session et elle est publique. C'est-à-dire tout citoyen qui veut va venir voir comment la session budgétaire se passe, comment on étudie les budgets, qu'est-ce que le budget comprend et pourquoi c'est nécessaire. Et lorsque le budget est voté, il est mis en œuvre par l'exécutif, c'est-à-dire le maire. Actuellement, c'est le président de la délégation spéciale de la commune Tsévié. La session budgétaire est organisée pour donner les moyens financiers à l'administration communale pour réaliser les projets. Pour l'heure, la population est invitée. La plupart du temps, on dit qu'est-ce que la commune fait. C'est au cours de cette session que des débats ont lieu sur ce que fait la commune. Où est-ce que la commune trouve l'argent et qu'est-ce que la commune fait avec l'argent. Donc, c'est du devoir de la population de venir participer aux travaux de la session. J'appelle donc chacun et chacune, toute la population, à venir massivement assister aux travaux de la session budgétaire 2018. Lorsque on n'assiste pas, lorsqu'on ne participe pas, on ne comprend pas bien. Alors que nous avons le devoir de bien comprendre pour mieux agir. Akiti Dotier, secrétaire général de la mairie de Tsévié. Radio Horizon à Tsévié sur 101.1. L'Union des chantres du Dieu a organisé dimanche à Bémé une soirée de louanges et de reconnaissance à Dieu pour la vie du chef Missedi Blango. Cette activité est organisée pour encourager ses engagements dans la réussite des activités gospel du Zio. Écoutons le chantre Gabi Stone, artiste gospel. Il est un chef qui aime Dieu, qui aime l'évangile. N'importe quel moment que nous arrivons à l'inviter, croyant qu'il s'élèvera disant qu'il ne peut pas venir, mais on le voit même le premier dans le lieu, même avant nous qui l'avons invité. C'est à cause de ça que nous avons décidé aujourd'hui de rester devant sa face pour louer l'Éternel, pour sa vie qu'il a dédiée à l'Éternel, notre grand Dieu. Chantre Gabi Stone, artiste gospel, membre du 7 Zio. Nous sommes à quelques jours des fêtes de fin d'année. C'est une période où deux personnes sur quatre sont victimes de vol. Ces dernières semaines, dans la préfecture du Zio, plusieurs cas ont été enregistrés. Dans la nuit de vendredi au samedi matin, une dame a été victime de tentatives de vol au quartier Adiakpo. Grâce à son entourage, le forfait a été déjoué. Nous restons dans l'anonymat pour raison de sécurité et nous l'écoutons. Vers 1h du matin, nous sommes couchés dans la chambre et il y a quelqu'un qui était rentré. Je ne savais pas ce que la personne voulait faire. Nous sommes couchés avec la maman dans la chambre. À un moment donné, je voulais pisser. Quand je me suis levée, j'ai vu que notre porte était ouverte et je l'ai refermée. Je suis partie encore pour me recoucher. J'ai senti que quelqu'un était avec nous dans la chambre. En me levant, je voulais attraper la personne. La personne était enfuie. En sortant, il a encore refermé la porte et la maman était sortie et elle criait au secours, au secours. La personne était fou. On est parti pour prendre la torche pour voir si la personne s'est cachée à quelque part. On a retrouvé les chaussures de la personne. Mais quand la maman criait au secours, les gens disaient que c'est comme ça. Il y avait une voiture qui klaxonnait, mais eux aussi ils ont attendu. Mais il y avait personne à nous secourir. Mais on ne sait pas si la personne est venue pour prendre la femme ou bien la personne est venue pour voler l'argent. La population est donc appelée à plus de vigilance et à signaler tout cas suspect aux forces de sécurité. Une brève pour clore ce journal. Les syndicats de l'éducation togolaise appellent de nouveau à une grève le mardi 12, mercredi 13 et jeudi 14 décembre 2017 pour exiger du gouvernement la considération de l'ouverture des négociations pour la fixation du taux correspondant aux primes et indemnités et de sa date d'effet. Notons que le gouvernement a mis à la disposition des syndicats la copie du statut particulier qui va être analysée. C'est la fin de cette édition. Toute la rédaction vous remercie de l'avoir suivi. Présentation Victor Togbe, réalisation Charlotte Tomfaya. Les optimistes et les pessimistes contribuent tous deux à la société. Les optimistes inventent l'avion et les pessimistes inventent le parachute. Georges Bernard Shaw. Très bonne suite de nos programmes. Vous pouvez également retrouver ce journal sur nos pages Facebook, Tchevie Monde, Monde Fertile et Radio Horizon, la voix du Zion. Radio Horizon du Zion, nous couvrons la maritime et allons au-delà. Nyadzɔdzɔ ɣeyiɣi le Horizon nyagbeƒãɖeƒea. Aƒetɔ kple aƒenɔwo, mixɔ miaƒe gbedonamewo eye nyuietɔ ade be miase dukɔme nyadzɔdzɔwo le Radio Horizon ƒe eyaʋalawo dzi. Charlotte Tom Faya ye le mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔgbe kple ame ɖeviwo Sylvain ye atsɔ ana mi miase nyatakakawo. Tsevie Mairie dɔwɔƒea le nu ʋum le ƒe 2040 session budgétaire alo gakakawɔnawo ŋu blaɖa ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke wuievea gbe. Tsevie aƒegã me nyanyuie hamea wu eƒe kɔsiɖa ɖeka akpedada kple kafukafu na Mawu wɔnawo nu. Usete ziɔ nutome Mawu hadzilawo ƒe ƒuƒoƒo wɔ Mawu hadzidzi wɔna aɖe le Tsevie ʋe me. Esiawoe nye nyatakakawo. Ziɔ ƒe gbe. Ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke wuievea gbe ye nye session budgétaire. 2018 alo Tsévié gakakawɔnawo hena ƒe 2040 dzudɔwɔwɔ eye wòhiã dumeviwo katã ƒe gomekpɔkpɔ si wɔe be Tsévié dua dzikpɔla le yɔyɔ wɔm na dumeviwo katã. Aƒetɔ Akitsi Dotse, Tsévié Mairie dɔwɔƒea ƒe agbalẽŋlɔla ɖe nume ku ɖe ɣeyiɣi vievie sia ŋu. Tsévié dua dzikpɔla ena woma kpe amewo be gakaka be ɣeyiɣi ke míeyɔna be session budgétaire edze adze gɔme braɖagbe. Gakaka be ɣeyiɣi ya nye ɣeyiɣi ke ye woɖena enuwo gɔme dua, commune-a. Dɔ kae edze awɔ le ƒe ke gbana me? Afi kae akpɔ ga le? Nɔnɔmewo katã woɖenɛ ɖo go. Eya ta ne wòdi be yease aleke edua be kpɔkplɔ yina ɖo, edua be dɔwɔna yina ɖo, edua be gakpɔkpɔ, dua be ga be zazã yina ɖoa, ekema ɣeyiɣi nyuietɔe nye ya be ava ɣeyiɣi ke míeyɔna be session budgétaire, egakaka be ɣeyiɣia. Braɖagbe ye edze adze egɔme sɔ na ŋkeke amewo. Eye wowɔe kple esia be ame sia ame nado nu eme. Ne wò tsã susu ɖe le asiwò le ga ƒe akpa dzi alo susu le asiwò le zazã ƒe akpa dzia, ate ŋu gblɔ ye conseiller-woa woakpɔ nya ko wòle gblɔa ne woate ŋu trɔ asi le eŋuti eye ba ɖo nu gake be nua mea anɔ eme faa. Ta ye ɣeyiɣi ɖe kee ele vevi ɖe ye na Tsevi dua dzikpɔla yɔ amewo. Ame ɖeke meganɔ anyi ke ɣeyiɣia su esi be va kpɔ va dzo ye mava o. Woa ate ŋu bia nya, nya ɖe ke le dzime nɔ xoxoxo koa, etsɔ le ate ŋu bia kple susu be woate ŋu sɔ tu du asi le asi me. Aƒetɔ Akitsi wɔ yɔyɔ na amewo ɖe gomekpɔkpɔ ŋu. Ɣeyiɣi ɖee le anyi, ne ɣeyiɣia va yi koa, eŋua va yi ye. Eya ta braɖagbe ne wò tsã wò meva kpɔ oa, ke ava, ava kpɔ leke be yina ɖoa. Ɖoɖo vovovowo, ke ŋkekea me woe nya, keke gbãtɔa, woʋunɛ nu, keke velia, wowɔna ya, keke tɔ̃lia, wowɔna ya. Woaɖe ɖo nu le ɣeyiɣi ke wodza ʋu bɔbɔa nua. Wo la ɖe ɖo go leke dɔ la yi ɖo. Wo tsã me va kpɔ ava alo va eƒe ke va yia, wo tsã gba va ƒea me ke agba tsɔ wò susu sɔ va. Ta ame ɖeke me ga nɔ anyi si ke mɔnukpɔkpɔ ya su esi vɔa ye ma va oa. Ma teŋ se nua mo. Vɔa nyuietɔa nyi be ne wo se nuɖe me nyuiɖea, wo teŋ wɔ nɛ ŋuti dɔ nyuiɖe elabe ame sia ame be asi la nɔ dua be kpɔkplɔ me, edua be tutu me loo. Ke esi wònye dumeviwo ƒe asidede dututunyawo me le go sia go me le vieviea, GIZ le ɖekawɔwɔ me kple Mairie dɔwɔƒea le teƒe aɖe si woyɔ be Bureau du Citoyen, dumevi ƒe godoƒe ɖom anyi le Tsevie dua me na dumeviwo ƒe gomekpɔkpɔ. Aƒetɔ Akitsi Dotse ɖe nu me ku ɖe Bureau du Citoyen ŋu. Bureau du Citoyen, dumevi ƒe godoƒe, enye teƒe ɖe ke wodza ɖo anyi kple susu be amewo ke mɔnukpɔkpɔ me su wo si woate ŋu kpɔ maire directement, wo kɔe woado go agbagba. Woɖo teƒe anyi, dumeviwo godoƒe, woɖoe anyi bena ne nuɖe le dzime na wò ye nukpɔkpɔ nu ku ɖo edɔ aleke mairie be dɔa le yiyim ɖoa, ne nàte ŋu va yi ayi ƒo nua, na yi ƒo nu. Nyawo gblɔa ame dzi dɔa dzikpɔla aŋlɔe atsɔe ɖaɖa maire. Ne ɖo ŋuti le ze ɖeka, wo la ɖo ɖe ŋuti mlɔa, la yɔ conseil municipal, ayɔ bɔ ye woaɖe nene ƒe be hiã ke dumevi vɛ gblɔ le funua aɖe ɖe go ye wo la wɔ ali ta ta mu, woawɔ ɖoɖo ɖe eye woatrɔ sɔ ɖo ŋutia asɔ va yi na coordonnateur eye dumevi ke va va gblɔ nya axɔ ɖo ŋutia. Nene ye dɔteƒe ma, nene ye be dza wɔ dɔ ma. Nene ƒe be ɖoɖoa wowɔe le edua me ve me vɔ. Wowɔe le Sokodé ye wowɔe le Kpalime. Eye heku ɖe dɔwɔƒea dzikpɔkpɔ ŋua, Aƒetɔ Akitsi ɖe nu me ku ɖe gomekpɔlawo ƒe nɔnɔme kple ɖoƒe ŋu. Ame yi dza kpɔ teƒea dzia, wole yɔ be coordonnateur, dɔa dzikpɔla, teƒea nɔla. Ye be tsãtsã be game ye míele ya. Ye amee nyi ke ye edu be dɔwɔwɔ dzinedzinɛ elabe lɔlɔ̃nudɔe nyi. Amee nyi ke ye ake to, mado ame ɖeke dzi le nua me o. Ele si be avuléla nene. Ne ame ɖewo kpɔ be yeate ŋu awɔ nene ƒe be doa, nɔnɔme ke la nɔ ame si hafi woasɔ wɔe, woŋlɔe ɖo nana nyanya be agbalẽ dzi ye dɔ ko wodza kpɔ ŋkume nɛ tsã, woŋlɔ ɖo dzi. Braɖa ke gbɔnɔa ye ba wu nu ye woatsɔ woma va. Ame ɖewo va tsɔ woma le va vɔ xoxoxo. Ame siwo ko wodi be yeate ŋu gba wɔa, mɔkpɔkpɔ gba le kaka na braɖagbe koa, woanɔ te. Woɖo ƒuƒoƒe tɔxɛ aɖe ko woyɔ be comité ye dza kpɔ amewo katã sɔ woma va ye woadro eme kpɔ. Ɖoɖo le li ke ne amea le ɖoɖoa mea, woanɛ point kaka ye wola wɔ akɔnta kpɔ be ame kae be nɔnɔme sɔ kple dzikpɔla wɔn. Ne wotiae vɔ la, woafi sɔ fiɔ dukɔa eye dɔa la dze edzi. Aƒetɔ Akitsi Dotse. Tsévié Mairie dɔwɔƒea ƒe agbalẽŋlɔla ƒe enumeɖeɖewo. Tsévié Aƒegãme Presbyteria Nyanyuihamea ƒe kɔsiɖa ɖeka kafukafu kple akpedada na Mawu ɖoɖo si wòde tome na Tsévié Aƒegãme nutoa me ewu nu etsɔ kɔsiɖagbe va yi le dzidzɔkpɔkpɔ kple aseyetsotso me. Pastor Eleve Kofi Amewu ho Tsévié Aƒegãme Presbyteria Hamea kplɔla eɖe nu me ku ɖe wɔna vovovo siwo va eme ŋu. Abe ale yi wònɔ ɖoɖoɖo me na mí eye míeda asi ɖe edzi ene. Míewɔ kɔsiɖa ɖeka ƒe mɔzɔzɔ na mawunya kaka kple akpedada na Mawu le ale yi wòkpɔ mía ta le ƒe ɖeka ƒe azɔlizɔzɔ me le Togo Presbyteria Nyanyuie Hame ƒe ɖoɖowo nu. Tsévié Aƒegãme nutome yi ƒo ƒu hame woame enyi. Tsévié Aƒegãme, Bɔlukpeta, Adaŋkpe, Have, Gati, Gblẽvie, Devekpali, Daravemɔ dzi. Tso Dzoɖagbe míedze gɔme tso Biblia me dzodzro hena kɔsiɖa dzadzraɖo dzi. Míewɔ nusɔsrɔ̃ eye míewɔ asinukpɔkpɔ ge ɖe mía nɔvi prisonatɔwo dzi. Sɔhɛwo woƒo bɔlu, míewɔ Biblia me nya hoʋiʋli eye míewɔ hadzidzi kɔnuwo de dzo nuwo me. Kɔsiɖagbe míeda akpe na Mawu be ŋkekea dze dzi. Hamenɔƒeawo katã wotso wo teƒe, wo katã woƒo ƒu le Tsevi aƒegã me. Míewɔ gbɔlɔlɔ ɖe gbeƒã Mawu le dɔ gã wɔ na mí to hadzidzi aseyetsotso me eye míewɔ subɔsubɔ le Tsevi aƒegã me afi míeɖe míaƒe dzidzɔkpɔkpɔ le. Míewɔ míaƒe ƒememɔzɔzɔ kɔnta na hamewo katã gale yɔyɔ wɔm na wo be ame sia ame natsɔ beléle, kutrikuku, gbedodoɖa kple mawunyasɔsrɔ̃ gbe sia gbe ebe woatsɔ lé hame la kple dukɔ katã ɖe te. Le hamea ƒe ɖoɖowo nua, Yawoɖa ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke adrea gbe wowɔ tsaɖiɖi tsevie gamenɔewo gbɔ, afi si wodo dzidzɔ na wo, gblɔ Mawu ya na wo kple nunana vovovowo. Pastor Eleve eɖe nu me ku ɖe wɔna sia ƒe taɖodzinu ŋu. Míaƒe taɖodzinu ye nye be míedi be míatsɔ Aƒetɔ Yesu Kristo ƒe dɔwɔwɔ kple nya la ade dɔwɔwɔ kpɔ kple ŋkuawo me. Abe ale eya ŋutɔ gblɔe nɛ be, Mele dɔ lém, meɖi tsa, míeɖi tsa va kpɔe ɖa o, eye mele prisona, míeva kpɔe ɖa o. Míeɖoe ƒe ya me tɔxɛ be míage ɖe nɔvi prisonatɔwo dzi eye akpɔ wo hã ƒe fɔfɔ ɖa eye ade dzi ƒo na wo kple Mawu ƒe nya be woanɔ mɔkpɔkpɔ me eye woalé mɔkpɔkpɔ me ɖe asi be ɣeyiɣi me to wole la enye ɣeyiɣi ɖe be ade dzesi wo ɖokuiwo eye woazu Mawu ƒe lɔlɔ̃nu ale be ne wodo tso fiya woazu ŋudɔwɔnu nyuitɔwo eye tɔxɛ míeɖoe ƒe ya me be míage ɖe wo dzi zi etɔ̃ hafi gake mete le edzi dzem o vɔa kokoko míeɖoe be le ƒe nuwuwu ya míage ɖe wo dzi ado gbe na wo, akpɔ fɔfɔ, ade dzi ƒo na wo, atsɔ Mawu ƒe nya na wo abe egbea tɔxɛ ene. Ke ma amegbetɔ mawo le mɔ kpɔm be atse ku nyui si nye de nyui, dzɔdzɔenyenye kple lɔlɔ̃ kple nuteƒewɔwɔ eye Mawu didi tso mía gbɔ eye míeva kple wo le mawunya me hena woƒe tenɔnɔ sesĩe eye na mɔkpɔkpɔ na ɖeɖe yi Aƒetɔ awɔ na wo dometɔ ɖe sia ɖe. Pastor Eleve wɔ yɔyɔ na hatsotsowo kple Kristo hamewo ɖe eɖe tsɔ le gamenɔeɔ siawo ƒe nyawo me. Enye dzidzɔ kple mɔnukpɔkpɔ nam eye wòanye na mí Kristotɔwo katã eye geɖeawo be to ya me xoxo enye mɔ yi mí katã míata na mía nɔnɔewo eye ne mɔkpɔkpɔ li be míage ɖe Kristotɔ bubuawo dzi eye amewo le wɔ hã míele mɔ kpɔm be wole wɔ gake ganye yɔyɔ na mí katã ONG alo hatsotso nɔ ɖokuiwo si hamewo Kristo hamewo katã be míatsɔ ɖeɖe me na ame yawo eye míaƒe gege ɖe wo dzi anye mɔnukpɔkpɔ na wo be woanya be yewole amewo dome eye ne yewodzo ɖe fia hã yewoagage ɖe amewo dome ana be ɖɔɖɔɖo ava agbea ŋuti eye ame sia ame aʋli na nyuiwɔwɔ abe mía katã míaxɔe le mía ɖokui me fifia eye be mí katã le míaƒe zabawo dzi, le míaƒe dɔwɔƒewo, le míaƒe asiwo me, le míaƒe agblewo kekeake hã míaɖo ŋkui be ameƒome gã aɖe li eye wòle be míatsɔ ɖe matrɔ ŋku ɖe wo gbɔ gake mímatsɔe de míaƒe dzime be nuvɔ̃ ƒe nuvɔ̃e kplɔ wo yi o. Woƒe nuvɔ̃ kplɔ wo yi hã la, míaƒe mɔkpɔkpɔ nye be woatrɔ zu ame nyui si mí katã míedi be míanye la. Eya ta míele yɔyɔm na amewo katã be mí katã míatsɔ ɖeɖe me na be ɣeyiɣiwo gbɔna míana be mɔkpɔkpɔ nasu ameƒome ya si. Pastor Eleve Kofi Amewuho Tsevi Aƒegãme Presbyterian Hamea kplɔla ƒe enumeɖeɖewo. Aƒetɔ Dzidziwu Kɔmla Tsevie Gamenɔƒea dzikpɔla, eɖe eƒe seselelãme kple nukpɔsusu ɖe go. Nyanyui hame be afɔɖeɖe ke wowɔ ya nyi dzidzɔ. Ne be nyi na mí le kpa me. Mía ŋutɔ míakpɔ leke ye gamenɔlawo tsã woxɔ nya ku dzidzɔ ɖeke nɔ woa me. Ke fanfarewo tsã wova le ku kpẽ. Leke woɖu we, leke nya ɖo woa me ɖoa, mía ŋutɔ míakpɔe be enye nu nyui ɖe ke nyanyui hametɔwo sɔ va na mí eye mí le da akpe nɔ ɖo afɔɖeɖe wa ŋuti. Ewu gbɔgblɔ na mí vɔa Mawu ke na wo susu be woaɖo ŋku mía nɔvi, mía fofo, mía dada gamenɔlawo dzi be woate ŋu asrã wo kpɔ, woava do vivi woa ŋuti asɔ nuxlɔ̃amenya sɔ va na woa. Mawu ŋutɔ neɖo eteƒe na wo. Nu ko wosɔ va na wo, nu ko woma na wo, vivido ko do ɖe woa ŋuti, Mawu ŋutɔ neɖo eteƒe na wo loo. Nye xame be azɔlia ko wowɔa, fifi woatsã wokpɔe be o yewo tsã amewo gba ɖona ŋku yewo dzi leke sã o kpɔa wogba kɔ gbɔ va ame me. Ame ɖewo so mawunya ku gblɔ na wo egbe mea, tɔtrɔ la va ame ɖewo be agbe me sete nema. Enyi mɔnukpɔkpɔ nam ma abiɔ se be ŋgba nyi afɔɖeɖe kpɔtia ye ya o wova kpɔ. Ye mɔwo ɖeɖe tsã kpoe la te nu awɔ nu yɔ. Ehiã be ame kpɔtiawo, asusu kpɔtiawo tsã wola teŋ azã mɔnukpɔkpɔ ya la va. Aƒetɔ Dzidziwu Kɔmla Tsivie gamenɔƒea dzikpɔla ƒe enumeɖeɖewo. Gamenɔeawo dometɔ ɖeka eɖe eƒe seselelãme ɖe go. Edzɔ dzi na mí le mawunya yɔ mí se kudo ne ale ke wova do vivi ɖe mía ŋuti kple fanfare kudo ne nua edzɔ ne mɔkpɔkpɔ la ne miatɔ nɔ mía gbɔ va esia yia la dzɔ dzi na mí nyuie ɖe ŋutɔ. Mía gamenɔla mí hiã Mawu me nya ne míakɔ kplɔ míaƒe agbewo ne woava nɔ do dzidzɔ na mí esia yi ne tɔtrɔ nava míaƒe agbewo me. Gamenɔeawo dometɔ ɖeka ƒe seselelãme ɖeɖe ɖe go. U7, Union des Chantres de l'Éternel du Togo, Ziɔ nutome Mawu hadzilawo ƒe ƒuƒoƒo wɔ akpedada na Mawu to hadzidzi wɔna aɖe me ɖe tɔgbui Misedzi, Ʋeme kɔmefia ƒe agbe ta. Wɔna sia si va eme kɔsiɖa ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke ewoa gbe le tɔgbui ƒe agbo dzi le Ʋemea, nye dzesidede yeƒe ɖetsɔ le Mawu ƒe dɔwo me le dukɔa me. Mawunyahadzila Gabia Stone ɖe nu me ku ɖe wɔna ƒe taɖodzinu ŋu. O, taɖodzinu yi ne le wɔna ya sia, ele kpui ɖe ale ya be, ta míekpɔ tɔgbui mise dzi ame yi ne nye ʋemefia ƒe nuteƒewɔwɔ le Mawu nya ƒe ɖoɖowo teƒe. Evangelisation, croisade, anniversaire, nu sia ko gbɔ le tɔtsi xɔ me ne wogbe yɔ tɔgbui mise dzi koa, etɔna. Ye ta ye na ye tse vie be Mawu hadzilawo woɖoe gobi anyi be yewoava ava de vivi eŋuti akɔ bubu ana Mawu le dziƒo. Nu yiwo wòwɔna na mí le míaƒe kpekpewo me ne míyɔe ne agbalẽ ye me mewɔna mí nu le mía ŋuti oa, esusui be nu gugu ye. Vɔ míva wɔ nu ya ne míana wòanya bena míkpɔnɛ doa dzesi. Ega ye mele mía si míawɔ nu gã aɖeke nɛ o vɔa míenya be míaƒe hadzidziwo la, míasɔ akafu Mawu le yeƒe agbe ta ne wòanya bena yemele nu gugu o. Fetu nyui aɖe le Mawu gbɔ nɛ loo. Ta míexlɔ̃ nu ame sia ame bena míatsɔ míaƒe bubu la ana Mawu si wɔ dziƒo kple anyigba. Mawunyahadzila Gabia Stone ƒe enumeɖeɖewo. Tɔgbui Yawovi Misedzi Blaŋɔ Enelia Ʋeme Kɔmefia ɖe nu me da akpe na Mawu, Wisete Hatsotsoa kple gomekpɔlawo. Nye tsã evi ko menye, eye menya Mawu me gãnyenye le nye agbe me. Afi sia afi ke ko woabe Mawu ya lia, ano kpem ame yina. Hadzidzi yoo, kafukafu yoo, subɔsubɔ yoo, ne ƒe asɔwo kpem akoa, meyina. Ko va dzudzui nya bena, le fiawo katã domea, nu yi wòkpe fiawoa, fiawo mete va nɔ nye ɖeka koe te vana, te va kpɔna mɔnukpɔkpɔ ma le yewome, yewome nuwɔnawo me. Ke ziɔhadzila aɖewo wova nye tɔgbui bubutɔa gbɔ be yewodi be yewoava ava dzi ha le kɔnya me ako do dzidzɔ na, ava da akpe ne Mawu le nye tɔgbuia ƒe agbe ta, be Mawu ŋutɔ wòagba kplɔ kaka agba ge ɖe ƒe akpe evelia kple wuienyilia me. Ke egbea mi le wetri wuievea me ŋkeke amewo eƒe akpe evelia kple wuiadrelia, eziɔhadzilawo kekee wova ƒo ƒu eye wova dzi ha le nye tɔgbui Misedzi Gblaŋɔ me magbo dzi eye kafu Mawu mido Mawu ɖe dzi, mide bubu Mawu ŋuti eye ameha gbogbo ɖewo to le agbɔsɔsɔ me ta mele akpe dem na ame sia ame. Meda akpe na Mawu be ŋutɔ negba ve míwo katã mía nu, wòakpe ɖe mía ŋuti eye wòakplɔ mí míagba ge le ƒe akpe evelia kple wuienyi la me loo. Tɔgbui Yawovi Misedzi Blaŋɔ enelia Veme Kɔmefia ƒe enumeɖeɖewo. Numeɖeɖe siawo dzi míawu míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le míaɖo ŋku nyatakakawo dzi na mi. Tsevie Mairie dɔwɔƒea le nu ʋum le ƒe 2004 session budgétaire alo gakaka wɔnawo nu bla ɖa ƒe ɣleti wuievea ƒe ŋkeke wuievea gbe. Tsevie aƒegã me nyanyui hamea wu eƒe kɔsiɖa ɖeka akpedada kple kafukafu na Mawu wɔnawo nu. UISET Ziɔ nutome mawuhadzilawo ƒe ƒuƒoƒo wɔ mawuhadzidzi wɔna aɖe le Tsevie ʋe me. Charlotte Tom Fire yenɔ mɔɖaŋudɔwɔƒea Jack Dzidzɔgbe kple Ameɖivlo Sylvain woetsɔ dukɔ me nyadzɔdzɔwo na mi. Miate ŋu ase míaƒe dukɔme nyadzɔdzɔwo le Facebook, Tsevie Mon Monde, Monde Fertile kple Radio Horizon La Voix du Zion dzi. Radio Horizon le Zion nutoa me. Miate ŋu se míaƒe gbe le Pugo nutoa me kple yeƒe axawo dzi. Minɔ to dzi ne míaƒe wɔna bubuwo sese.